Kai khou ho leader mak ta conductor khat khat na khat sin bammei ki sei thu kanei sw kai dun de. Conductor ni kanei de sei thu. Mathang mathang sw kai dun e. Ma ta lat guaymei swlou kan the. Khou ta speaker khat rui na ta sa bam khou ha, heipu rui na heikumhmei lat sa. Reymei khou ta heipu rui na kumna sa. Nangniw tuang lungning khou ta note sw kai o, last khou. Point kui sa dat ngam ngam khang award daihmei tii dat puni. Kumna nangniw lung ta ne sa dat mak sana. Ri ni rilou bam ne hei ta next speaker aniu khou sa dat nimei nai e. Ta hei, Doctor Adimma Rinthu Dipui. Hei ani mpeyna experience naimei teaching line khou, ta ho, North East Police Academy khou, khat khou, Barapani khou bam bam the, assistant director ni. Aniu khang san guay hakmei, da hakmei sei ha, lou taw tuang na the. Kamei rui na machutmei, arammei nac ni heikumhmei tu, ara ta tha ho. Kumna, pam pam kha khou, guay hakmei tuang crack sw pun hei twmei ta. Kakhou ni machutna, zingbangc ta zip manga, kakhat lana bam tuang the. Ma ta hei, kamei rui na kaganv lou kan ni tho. Thangc ku e, meic guayna guanglouna bammei khang ta khatni, organizing committee kumna appreciate sw e hei child ministry, children ministry twna aram khou ling palouna bammei a. Education tu e tha arammei a lungsumei akhat re twna kumna chaklou e. Ki, sa e ai sa nimei nsam ni nsam thay mak ge, heimei azu rui ni nsam kai kan e ki phut kum, kum experience kasak naimei ta kumna, practical swmei ta ai kumna share sw ni e twna kumna tingthaumei tuang e. Dilong ta, neih khat nungc salou rap tu kata topic ta ordinary to extraordinary twna salou gang ta khai akhang kakhat na hei charynmei ram guay e twna kakhat na bi swna tu ta meic guayna tuang initial start ra ordinary rana de. Aniu meic guayna ra puan parap tu khou meic guayna nsam pri de. Difference khat sini mei ga aniu rui na difference ta ho create swmei tuang de. Ki ho heipu difference ra tabui thiak khang create sw e tu tha aniu tuang panty khou successful sw puni bo twna kakhatmei ganv khou akhang swna ho persistence twmei a mpeyna kagi nai e. Twmei ho aniu kandih khou lung timei ho aniu tuang society a, o katina contest sw tatmei zauc di hei ni aniu tuang, traditional system a bi swna tu tha twmei ho heikum ni he, nganvmei ho kum ni he, school swlou kamei tuang thei thei dau tuang mentality ta ni hei ta o challenge sw ni e bi swna tu persistence sw ni de. Persistence tuang meaning ki ni tabui ta meic ram rui kum rap se ai kum kani de twmei tun tatmei ta kage nai e twna ai sa ni e. Kalam thu aniu tuang, pari azu kumna zauc kai ti do, kandih khou successful swmei azu ni pat kan he. Hei guaymei tuang pari ta zauc kai ta tabui kum bo ta kaniw persistence sw e. Kaniw a karapmei tut mak ge. Guay determination tabui tabui ni sw de ki. Hei ta ni kha hei kumna Bible khatni gayna hylou e. Persistence tuang lam khou. Na ai Bible bam kasaek ni kumna, hyloumei tuang nai, tabui bo tu tha. Should we persist in prayer? Kalummei khou aniu tut mak kalum bam ni dai cho twmei. Aniu karara questions e bi swna tha. Ai heikum sw ni hei na, latrik khou pou mak laki, kalum kalum na guang tak mak ga. Ro ni de la ang ge. Kum ge ta, akhang hei pu tuang particular, taanv ho tiilou ting nga di hei give up swmei. Persist sw ni mak mak ki kalummei khou sini Bible khou salou e. First Thessalonians 5:17 khou ta, pray without ceasing tw de. Bible khou sini aniu tan chamlou na ni kalum tan riu tu e. Kumna akhat da rui na Luke 18:1 to 8 khou ta widow rui na kakhang justice tiilou khang katuang adversary khou rui kata justice tiilou tu. So na khou so ting king lian lang na tiilou kamei ta ni. Hei ta kha hei tabui swna ta aniu a tingmik pum po laki kalum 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 rap tha. Ravguangc sini as hei ho kalum tan ning e. Everyday kumna ram ho tiilou kalhouna tiiloumei tuang naimei tuang na aniu sini ngana rui na ram tuni na naimei ganv khou tizi e tu bam si persistence swna nai bam na kamei nu kaliauna tiiloumei tuang nai. Same thing aniu tuang panty kani apply sw de hei ta ni. Na hei ta tabui swna ai so, som tu atuang personal experience de ai na khat dau tani arammei get together khou ro kan hei ki asai ni ai kum katinna rolou de ni e. Tabui swna ta mansei akhat tuang panty khou struggle mengmei khat sini mak ge. Aniu ho silver spoon khou puatmei khat sini mak ge. Struggle swmei rana de aniu tuang roots ta zau e ta ryanrana lungthaumei rana de ki ho persistence twmei a mpeyna kage nai e. Meic rammei kumna ai kalum tan e twm ge ki ho kalummei tuang thay ta Prayer le na hard work ga balance swna hand in hand ta nina re na ai nung tei ni raclou kan tuang e. Bi swna tu tha, mpeyna failure ra kariu de, kariumei ganv khou frustrate sw e, meic rana gaeng the, give up sw kan he twmei ganv nai de ki ho. Mei tuang sixth sense tu lou khou aniu mak guayna khang nai de hei tu ra prompt sw bam tu, taw sw la riu twmei khat ni. Ram ta mei pamei pang ra nai naimei taanv taanv la ta gaeng the na aniu khang ho. Coaching ni lou ngam mak, hei ni lou ngam mak gaeng the. Encourage swmei phaan ta kum sini aniu lungning khou persist, bui sw twna persistence ra aniu nai bam so ta goal set swlou timei zaeng khou rui ni aniu a goal set sw ni de, karara ta students bang arammei no khou ni the kum kadai swna arammei ro nam zaeng ra sa challenge ni sw ni e. Bi swna ta arammei no pang khou sek sek ta kariumei ganv khou nangniw tabui sw ni cho na than the thay mak ge. Tu thay mak ge tu ho tabui kumna persistence sw ngam mak ge, persist sw ngam mak ge. Bi swna ta nang sa e shopping ta pun he on sa e pu phre liu ni e twna nang buak kamei ge ta ruan zing nang kage maengmei liuna guang da puni dina. Ki ho on sa e hei lou rui ni de pu book ta ai liu ni hei na ta re tu nang liu lana kua guang da ka satisfaction nai. Kum tu kumna arammei no pang ni galau khou rui na goal set sw nim tuang na. Bi swna ta ku nganv nganv khou ta ai BA luai ta tabui sw ni ha khou ta dilemma di he kaniw thay da mak khe na. Kum tim ho tabui khou ta ni sa direction ta mak khe kum zaeng khou na persistence guang nimei hu khou tabui set sw ni de, goal set sw la ni de, kumna galau tuang role na ramei khe puipu tuang role ra dai diang de galau khang sw. Bi swna ta kai khou pari ro gay khang kage nai e ngana khou nang kumna dai tha ta kum sw nina re, kum nina re twmei ta role lou twna kaniw khang interest naina click sw swmei khou ta kaniw tuang goal set sw khang kage nai twna khung e twna kumna, kum atuang observation de arammei no pang khou hei ta akhat the. Kumlana, does God want us to be persistent in seeking Him? Ni, Ravguangc pu kiu aniu kata tak manga kumna kata loina mei ta kata phungna bam kiu Ravguangc kage kahaw dai, kahaw e. Bi swna ta Luke 11:9, verse 9, 10 kata nai ho tiilou puni tu de na, aniu nai bam la ta tiilou puni. Bi swna tu ta nai ti mak ge tu tii mak ge. Aniu ni dukan kata na ding zing ti dou rap khat si sa ding mak ta tii ni ta rap mak ge. Nang sa puni de nai ni di na. Nai ti kha dukan busy sw makmei bam khou ho la sa thay mang pu ho puat lou taw zat rapmei ke kakun khou guang khang si. Sa na sa bam pu khou ai manu kliu e tii rey kan he tii de na ni hei ta nangniw guayna experience sw kan de. Hei ta ngana phau experience sw na kamuang tatmei ram ta kamuang gi tatmei rui lou taw zay he na. Hei same thing aniu tuang struggle khou ni hei ta akhat hei ta hei kumna ai kumna zaucna kum bam ganv khou, chai kilung rui ni ro kan hei ki akhang J.K. Rowling tuang life rui ni akhang ho mpeyna lou taw e. Bi swna ta kamei a kaganv rui kata galou de, divorcee de, kamei a lungning ro hakmei pui de ki struggle swna persistence swna kamei a lungcsi hakmei condition khou kailou de ki kamei give up sw katuang machutmei ta naina persistence swna tagut timei zaeng khou na kamei a ntau ho kandih khou ntumei khou lungay liangmei pui swna Harry Potter hymei pui ta ni tau kumna lung bammei na bi sw tina persistence, goal set swloumei ta aniu divert sw da khamei khamei ram rui na hei pu ta ni guay ta ta o hei bia sw da zau khou ni tat da guay, kha bia sa da ta khat tat da guay hei pu thiak ta aniu khou mpeyna ta no e hei ta aniu kalai e tu tha suk swna target ta set sw lana ta re tu tha aniu guay puni twna ai kumna chak bammei hei kumlana akhat da rui ai sa saeng ai la sa ta sa saeng ni e bi swna ta mei lungning khou padik ti mak khou katingna sini sa palou kani ta sa phoulou kani ta kum sa ni tiam tiam tuang mpeyna nai e. Kumna akhat da rui na atuang panty khou tabui lou taw bo tiki struggle swmei ram sw nangniw ho sarina nangniw san gay e. Aniu tuang lifestyle ta nangniw lungclou mak ge. Puipu a zero level di hei lungmei bammei ge kaikhun zuan ganv ngam hei even aniu tuang education phau aniu give up sw hei. Akai nu ganau liangmei nai a school si ku taanv hina kimei lungning khou ai give up sw lak ge. Kap lana saeng katat lana ai Delhi khou hei ganv ta taanv phungna ta bam khwan e. Kap ma gari khatni apam ni gay ni mak ge bi swna ta meic khang nungai ti makmei ho meic pam ni nai ni mak ge, nungai ti khou meic pam nai ni tuang de. Meic rana isolate swna ta ni e tanmei ganv khou ta only friend thau Ravguangc de kalum mata tuang de tabui swna ata challenge ni sw e. Bi swna heikumhmei condition khou palou bam cho ramei tu ta tabui tuang suailou twna kumlou cho twna mei tuang dreams azu a give up swna kumna guang hei o kummei tu ai last resort sales khatni ai talou de, call center khatni talou de, project ni talou de, college khatni chamlou de. Hei guay akhang tabui lou taw bo tiki persistence sw khang nchamlou e. Kum tim zaeng akhang ho hei a mpeyna nthuknalou e hei pu tuang lam khou a. Na kumna struggle swna bammei ganv khou a zipsung ni kalum e, Saeng khou pat tini kalummei, kalummei ram guay ta aniu tut nga kalum khang spirit ra aniu pour sw o twna bam ta ni lungcsimei ki tabui. Ravguangc na sei ni ai kumna sa hei tiilou dat o, tii o, tii o, tii o twna tat bam timei ho. Ravguangc ni, pui sa diang ni na tii kan he tw patmei tuang ni na, na meic pammei pang taanv lum phang a lou thaumei ganv khou ta, as tingkum ni gay guang ho, meic rammei khou taanv phang kan ho, aniu khou tabui kum ni sw, o khou a kum stuck swna bam ra nimei zo di hei depression nai thau hei kum gang ta, nuh mak ge, kalum ni di e, twna kumna kalum bammei ganv khou akhang ho hei pu tuang taanvna, ai meic rammei kumna persistence meic rammei tuang level tang mak ge tiki thu kumna kalum ma, kumna hand in hand kumna tatna bam khou Ravguangc rui na pinpoint swna pick up swlou e tw tuang de. Bui swna tu thu hei pu tuang taanv ai taanv bammei a ai hei tini na ramh ge ki ho, atuang panty khou ups and down ai ramh akha ho achieve swna guang da ni de twmei meic lungning khou kumna nai e ki ho, support sw makmei akhat ni family biak khou tabui swna tu thu condition ta nuh mak khe kummei ki ho. Arana Bible pou ta rui ta consolation peyna guang e. Kalummei ta tii puni tu hei nai ho tii puni hei tu tabui swna ai ping bam khang cho twna kalum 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 bam ganv khou hei pu tuang taanv tuang advertisement patmei ganv khou a, lum mak dek dek na akhang SMS guang hei, hei pu tuang advertisement na guangmei ganv khou alungning khou, o hei ho khang di hei ke twmei kumna ai apply sw e. Post akhat ni hei unreserved hei all India khang a, ai tabui khou ding a, ai ramh khat si ramh khat lou taw ta ramh ge tw e ki, meic khang lungning kata aro nai e twna kumna ning pat hei kum khang kalum kalum anei ta guna, kum e lam soi ta hympu a, meic ganv de ki meicpu kum meic pammei kum charynna supportive sw e kamei rui na, ai down sw ti ha encourage peyna swlou e. Kumna atuang achievement guay o kamei rui de twna ai kakhang credit tii bammei tuang e. Bui swna tu thu arana sw ngam makmei ganv khou kamei rui na ata pull swlou dat swlou dat swlou dat na kumna tat guang tuang e kum e ganv khou ngana ni thiammei nai e kamei rui na handle sw ngam kan de nang taanv nimei ta taanv ho, atuang PhD ni ta kai bam the nang taanv ho ai ngana ta ho care sw kan ni de twna kiau kiau dan kamei rui nganv khou sw chui lang twna tei na chai bam tuang hei twna kamei kumna ro bammei arammei pang ni kum puni hei twna hei a tabui swna ta akhang peyna lou taw e kamei a katuang failure ta stepping stone swna kamei lou e. Ai ngam mak sini nang ki swni ta sw ho twna support ta ni kumna tina bam tu kum tim ho ai hei pu tuang taanv ni kamei a last minute khou sa hei hympu nang ki tat chang pundai cho tw hei na nang lungning di hei ai khat si thek ngam khe ta ra puni hei ai mphang e tini gay hei mphang mak sini UPSC tuang interview ki tabui kum si cho twmei ki ho at least lifetime khou experience sw lana meic kai no azu sw nimei pang khana si experience sharing khang na si ta ni hei ki ho ro nai e cho twna tat tuang e tanmei ganv khou mansei guay nzian pri de howloumei guay aniu ta nzian e lat mei tuang paper verify sw nimei kaniw si nzianna aniu ta well wishers rana swlou e. Kum ganv khou gudung nimei ganv kaniw khou tazuakmei pang ho well built smart swmei heimei azuh nai ki mei lungning khou kalummei tut makmei ta meic rammei pari ro bam sini dungc a kalum bam tuang e alungning khou akhang ho armor ni khat simei gay Goliath le David tuang lungning ta mei khou pat re. Goliath tu well built katuang rikuan ni piu chui ni piu ta ke David ho ramh khat simei gay sling a de akhang ni pu sling ke Ravguangc nai e twna alungning khou tagun ni khou akhang hei pu tuang pumtan na tiilou o na tagunmei ganv khou blank di hei akhang khat si tabui chu abuak kha ramh khat simei gay blackout sw hei ai nui rip ri mat na kaniw dungc kai yau twna dungc kai na dui tina zang hei tang ta kumna flow ta na hei tabui swna ta persistence swna Ravguangc kahuynei bam ta lat ni tiilou e, ningting ni tiilou e. Aniu rui na hay makmei paeng khou ni aniu rui lwm makmei paeng khou Ravguangc rui na tiiloumei ta aniu tuang mind ta khou ni di hei nang khou lam ta nuh mak ta akhang hei tii ra ni de twna tat gunmei ganv ta Ravguangc rui ni aniu tuang khou lou e ki aniu lwm kum lwm mak kum, nuh kum nuh mak kum, lwm guay kum lwm guay mak kum tu the Ravguangc aniu khang tiilou mak ge twmei ai kumna share sw nimei tuang. Bui swna ta nangniw any field ai zama UPSC na thou pammei rui na taanv phangmei ramh ge any area sales khou bam pu do, BPO khou bam pu do, tabui tabui khou bam pu do, everyone has a target. Tingmei pum BPO khou ni ai talou ti mathay target nai de. Sales khou ni target nai de. Pu target ta achieve sw nimei ki tabui persistence swna taanv thau ni khou kalum khang, taanv luai da khou kalum khang, kalum bammei ta tha success ra kumna nai de aniu khang kumna katinna khou sini mei khang kumna kalummei ta bam guay diang tuang ai thay mak ge na aniu kumna experience sw bam cho ki atuang practice nai e office ta nimei hu khou kalum matap ni guang tang rap tu ta ai rap khat si taanv thau mak khou kalummei bui swna tu ta office khou taanmei boss na gay de kum khou tabui sa tabui sa puni so aniu thay mak ge na. Na aniu tuang Indian bureaucrats khou bureaucracy system khou boss is always right twmei attitude nai de. Chum ni, alat ni, boss thay ni, thay mak ni. Kum tim ho, kalummei tingmei nungc ta, aniu tuang tingmei ke smooth sw e. Same thing, school mei nunc ni, school khou guang rap tu khou kalummei ganv khou, persistent swna kalummei ganv khou, thay guay puni, ningting ni lou taw guay puni, azou rui na explain swmei ni lou taw guay puni de. Ki hei ta tabui kumhmei ta lou taw guay ni goal set sw o, nangniw nsai e ai pu tuang chapter a do puni, ai nthay nthan thiang a guang da ni de twmei tuang lungning kata ta lana kalum lana class ta dung tiu. Piang dap ganv khou ni thunc kulou da ro, kai guang dapmei ganv khou, tabui bui nang recall sw da bo twna hei ta zau te. Kalummei le kazauhna kummei ta, arammei nunc guay a, neih khat ram si neih khat ho. Tabui sa ni cho, aniu tuang kakun khou rui pat lana, kakun khou rui na patmei ganv khou, kupui caterpillar guatmei khat, butterfly guatmei khat nai na ni, nangniw khou di hei ta choose sw nimei. Nang butterfly ke sw ni ni, caterpillar sw ni cho, butterfly sw e thu meic guayna rui how guayna zau puni, ki caterpillar e thu meic guayna rui na zian mak ge na ni kahaw mak ge. Decide sw ni mak aniu de, bi swna ta ordinary khou aniu meic guayna thaumei rana de ki ho, extraordinary create sw nimei ki ho, persistent sw ni de, karam ra ni de, hwnamei nai ni de, target nai ni de twmei kha. Kumna last khou ai sa saeng mak si, hei pu tuang pari a, katina share swlou ni e. Varun Baranwal twmei pu, 2013 khou, UPSC thona 34th position guangmei pu e ki. Bui swna ai hei pu tuang pari a, kamei English khou ni som ge Hindi khou de ki ai sa bam tuang akhang peyna hei pu pari lou taw e bui swna ta. Meic rammei tuang persistence level ta zau e tha, aniu ho ram khat si ram ge, aniu pui pu ring bam de, aniu khang rana kaniw sacrifice na taanc bam de ki aniu a, hei tuang thuk ta thay mak tuang ki hei pu no a, latrik ni hei tina re, extraordinary sw nimei ho aniu khou de pa nimei. Albert Einstein rui sam kumna 1% na de talent, 99% ho hard work de twmei kumna hei pu a ni, hei kumna hard work swmei pu e. Kapu a bicycle repair swmei pu de, kaniw Andhra Pradesh khou rui de, bicycle repair swmei pu de ki kamei matric thou mak khou kapu thei kan he. Kakuay lungcsi tim ho kamei latrik hei bam sini school ku da lak heina bammei ganv khou, mansei akhat akhat rui katuang heimei katuang persistency ta how tim ho, nkholou, nkholou na kamei tiko khatna si kai mak nga kamei engineering luai lana, UPSC thou lana, first attempt khou without coaching ni. Aniu ho lak khat sora, akai hei lungcsi tim ho coaching ta ngam khe. Hei pu lat taran sa ki hei pu coaching taanc mak ge, taanc mak ge ki hard work, katuang hard work khou rui na kamei first attempt khou 34 rank guang kan de. Last year number 2 guangmei pui tei ni coaching taanc mak ge, hard work de kamei rank 2 guang kan de. Heikumhmei aniu exemplary swna zak khang nai e na, Google swmei tuang lam so kam ta phone khou, Facebook, whatever, nangniw social media tabui na, hei ta nangniw kaganv waste de, ki hei phone ta nangniw rui na Google sw lana, rammei ta inspiring swmei pari ta pou lana, sw e ta thu, hei ta ra fruitful sw puang e twna ning e. Bi swna 24/7 di hei Facebook khou operate sw bammei ni, arammei no pang a. Phone na, nuhmei kam ho sinrau kai khang twmei a kage nai khang e twna aho, sora ni e. Bi swna ta ta, ravkai khou de, tabui tabui khou pu do. Kalau lana pang WhatsApp sw lana ni, Facebooking sw lana, tabu sw bammei a. Hei tuang interest ta nai san ho, change guang ni tara mak ge. Achieve success sw guang ni tara mak ge, bi swna ta ta. Phone Google swmei ganv khou, zip sung kai di se, zip ni mak ge, latrik pou mak ganv khou, even one paragraph pou thay ngam mak ge na. Hei tabui sw tina ta ta, aniu khang persistence rammei ta goal set sw la mak ge na. Aniu ho kapaeng lun ta na kha guay lana sw suina sw ni e, hei ta kage mak ge. Lun guaymei ni guay e tiki ho. Aniu tuang character, inner beauty ta pak khou thu latrik hei ni de. Nangniw tuang tangmei ta guang tang ni de. Tang kummei ganv kha nangniw rui sw patmei guay ta how guay ngam de. Sa patmei lat guay ta, meic guayna khang lou ni ngam de. Kum zaeng khou na, asei tuang khou rui na thena, katuang katuang stand nai khou ai ni de. Ai som, ai hei taanv phang ki akhang nu hei twmei ram ge, ai ni struggle sw bam de na ni. Ai sini tingkum hei zu lana struggle sw bam tu nangniw kalau de tabui swna nangniw sw ngam mak ni na. Challenge swna lou o tu tuang. Sai guang king a nungai hei ke picnic spot, hei tan khang tarap mak ge twna ai ning e. Guang bammei a challenge swna lou ni de, contest sw thay ni de, guang khat tuang idea ta, nang tuang principle set sw ni na de, integrity nai ni de twmei kumna ai kariatlou da ni e. So gay he, ai lat ni so tan, so ni so gay, so tatmei zo te mo kumna so ta kum so bam nai ai. Nangniw khang, tabui so ni so kage na hangmei point so pani so pa mani tum ho than ge ki alungning khou nungai makmei tu ta share swlou nimei. Hei tei e kumlouna akhat da rui na, committee ta ni thungc ku e ki ai kumna alungning khou atuang kahawmei tu khou. Arammei a tei a children ministry, education ministry na bammei a. Ai kum so ta nangniw khang, gay lang e, demand sw lang e twna ning puni ni ki ho. Aniu hei nai bammei one year, once in a year khou na ro ho, nuh palak hei kathay phang khou tu thu ho. At least follow up apeina kage nai e ni. Asei a hei kum nunc na hei kum bam he. Kummei tu thu hei ni tuang terminal exam khou tabui si bam bo twna follow up ba, nangniw khang tawn extra add sw bam de ai ra ho ki. Aniu bam mak kaniw rui advice na kha kum ti ti nia sw bam puni ki. Follow up ba peina kage nai e, ai college bammei ganv khou. School no pang hei hak mak sini kaniw tuang marks ta ai kumna lou ra e, honour students pang tuang ta. Lou lana, o nang hei pu tuang paper khou kai mo e, kummei ta extra efforts aniu rui ti tu. Tina kum sw e tu ta kaniw tuang result para sa position na kumna lou ra ra he. Kumna follow up ba peina nai kage nai khang e. Once in a year ho amu, aniu zo ho amu da nuang nuang de. Kum zaeng khou na, asei swloumei e, gansek khang ningtow bam si, gansek khang ningtow mak nuh e ni, kum zaeng khou follow up ba aniu sw lana, review sw da lana, asei kummei guang kariu datmei nunc a, action taken report na, tabui tuang phek ho takai ganv ha, tabui tabui a, success sw bam ha twmei a, report ti da ti ha motivate sw puni ni na ning e, guang nimei generation pang hang e ni. Kumna sawkai sawkuna sawlou mak ta tina sini nangniw khang lou tawloumei tuang nai tha, hei ta nangniw sinpit lana, nangniw tuang panty kani kumna, hei ta, kadunmei swna kumna sinna success sw o twna atuang wish kumna tiilou ni the, thank you the.